chiah. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. August thla ni hra, 2025, caan keel zarh 29nak zarhpi ni i kan rel hngami a voikhatnak Baibal, Fimnak a ngan 18 a hme paruk in pakua. Kan pipu hna nih kha zan cu a hlankan in an rak theih cia cang. Cucu an i hngatchanmi cu aho a si ti kha ṭha tein an hngalh tikah a biakamnak cu an zumh lai. Cucaah na mi cu miding hna chanhnak le ral hna rawhnak ding cu an hngahhlang. Zeicahtiah kan ral hna cung phuhlamnak na tuahnak thawngin na sinah na kan auhnak thawngin sunparnak na kan pek. Cucaah miṭha fale hna nih nangmah cu thli tein thawinak an in pekchanh i lungkhat tein hi phunglam thiang cu an ser. Cucu mithiang hna cu thil ṭha he harnak he an i hrawm awk a si. Cu khawh in pupa hna hlathiang kha an sa ṭi. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal Hebru a ngan 11 a hme pakhat in pahnih pariat in 19 tiang. Zumhnak Zumhnak ngeih kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi an um ko ti kan zumh hi a si. Zumhnak an rak ngeih caah hlanlio mi hna nih khan Pathian cu a lung an rak ton. Pathian nih Abraham kha a auh tikah a bia a ngaihtertu le kaan pek lai tiah a kamhmi ram i a kaltertu kha zumhnak a si. Khuazei ah ka kal ti hngal loin a ram kha a chuahtak. Pathian nih a kamhmi ram chungah khan zumhnak in ramdangmi bantukin khua a sa. Isak le Jakob he tiah thlam chungah khan khua an sa i cu hna zong cu Pathian biakamnak a hmumi an si ve. Zungzal in a hmunmi khuapi Pathian sermi cu Abraham nih cun a hngah. Abraham kha a tar tuk cang i Sarah kha fa ngei kho lo a si nain Abraham cu hringtu pa ah a sertu cu zumhnak a si. Pathian nih khan a biakamnak cu a tuah ṭheo lai ti kha a zumh. Mithi bantuk a si ko cang nain hi mipa pakhat chung hin van i arfi zat a simi le rilikam i rel cawk lo ṭhatse zat tefa kha an chuak. Hi mi vialte hna hi zumhnak ngei in an thi. Pathian nih a kamhmi hna cu an hmu lo. Sihmanhsehlaw lamhlatpi in an rak hmuh i an rak i lawm i vawleicung ah hin khual le a vakvai menmi kan si an rak ti. Cu bantukin bia a chimmi hna nih cun anmah ta a simi ram an kawl kha an langhter. An kaltak ciami ram kha an ruat ṭhan ti lo. Rak ruat ṭhan hna sehlaw cuka ram i kir ṭhannak caan ṭha an rak ngei ko hnga. Annih nih an ngeihmi ram cu ram ṭha deuh vancung ram tu kha a si. Pathian nih an caah khua pakhat a timhpiak hna i cucaah annih nih Pathian cu kan Pathian tiin an kawh tikah Pathian cu a ning a zak lo. Pathian nih Abraham cu a hneksak tikah a fapa Isak kha raithawinak ah a pekchanhtertu cu zumhnak a si. Pathian nih bia a kamhmi cu Abraham kha a si. Sihmanhsehlaw a fapa ngeihchunte pakhat kha raithawinak i pekchanh awkah aa tim kho lo. Pathian nih Abraham cu a rak thawh i, Tefa na ngeih laimi cu Isak chungchuak hi an si lai, a rak ti. Abraham nih khan Pathian nih Isak cu thihnak in a thawhter khawh ko tiah a rak zumh i cu bantuk cun Pathian nih Isak cu thihnak in a thawhter ti awk a si taktak. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 12 a hme 32 in 48 tiang. Vancung rumnak Tuurun hmete hna nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan Pa nih pennak cu nanmah kha pek aan duh hna. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul nih an ei khawh hna lo caah a zorlei an panh bal lai lo. Cun nan ro umnak ah nan lung zong a um zungzal ko lai, tiah a ti. Ralring in a ummi sal hna, zei thil paoh tlung ai kun tiin nan taisawm kha fek tein i somh le nan meiinn kha i van in ralring tein um u. Nupi ṭhitnak puai in a ra ṭinmi an bawipa a hngak i a hung phak i innka a hun kingh tikah hmakhatte ah hun piak awkah timhcia tein a rak ummi a sal hna bantuk khan um u. An bawipa nih inn a phak tikah i hlau le ralring tein a rak ummi a sal hna caah cun lunglawmh awk a va si dah! Hihi kaan chimh hna, a taisawm kha aa sawmh lai i a ṭhutter hna lai i a bultawl hna lai. Zanṭim i a ra ṭin a si ah, cu nak tlai deuh i a ra ṭin a si zongah timhcia tein an um kha a ra hmuh hna cu an caah zeitluk lawmh awk dah a si. Cun nannih nih hihi i cinken u: Inn ngeitu nih mifir a rat lai caan kha a hngalh ahcun mifir kha a inn cu a baohter lai lo. Cucaah nannih zong i ralring ve u, zeicahtiah a ra lai tiah nan zumh lo caan ah khin Mi Fapa cu a ra ko lai, tiah a ti. Zumhtlak le zumhtlak lo sal. Peter nih a thawh i, Bawipa, hi bianabia hi kanmah maw na kan chimh, asiloah mizapi caah dah na ti? tiah a ti. Bawipa nih a leh i, A si ahcun aho cu dah zumh awk tlak le a fimmi sal cu a si? Zumh awk tlak le a fimmi sal cu a bawipa nih a innchungkhar zohkhenhtu ah a chiah i sal dang kha anmah le an caan te cio ah an co awk hnga rawl a pekmi hna cu a si. Sal dang kha anmah le an caan te cio ah an co awk hnga rawl a pemi hna cu a si. A bawipa cu inn i a hung tlun tikah cuti i a rak tuah a hmuhmi a sal caah cun zeitluk in dah lunglawmh awk a si. Hihi kaan chimh hna, cu pa cu a bawipa nih a thilri vialte zohkhenhtu ah a chiah hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw ka bawipa cu saupi a rau ko rih lai a ti i sal dang pawl kha nu he pa he atu a vel a ei a ding i rihai in a ummi sal cu a bawipa cu a ra phan lai ti i a ruah lo ni le a hngalh lo caan ah khan a ra phan lai i cu sal cu a bawipa nih cun a sam cikcek lai i nawlngai lomi hna tinvo kha a coter ve lai. A bawipa duhnak a hngal ko na i cu a duhmi a tuah duh lomi sal cu a fakmi tuknak a in lai. Sihmanhsehlaw a bawipa duhnak a hngal lo i asinain tuk awk tlak a simi thil a tuahmi cu a dinmi tuknak a in lai. Tampi pekmi cu tampi hal ṭhan a si ve lai. Tam deuh pek a simi cu tam deuh hal ṭhan a si ve ko lai, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. August thla ni hra, Saint Lawrence, AD 250, Deacon le Martyr. A hmasa bik ah Mithiang Lawrence min a pumi Catholic Khrihfa unau nan dihlak Happy Feast Day tiah RVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. Sifak buangro hna kha a zohkhenhtu Mithiang Lawrence cu Rom khua i deacon pakhat a si. Amah cu bupi thilri hna le a hlu hna kha kilven dingah ṭuanvo pekmi a rak si. AD 150 kum sarih kum ah Pope Sixtus II le Saint Callistus hna i vawleitang thlankhor ah deacon pali hna cu biatak caah thihnak an in hnuah Lawrence cu a thiangmi hrai kha a zuar i a kut tangka zapi kha misifak kha a pek hna. Amah i a sianzia a hlu a pek khawhnak kong kha an theih tikah Rom siangpahrang nih bupi tangka hna kha a sinah rak put dingah nawl a pek. Nithum a rauh tikah Lawrence cu bupi bawmhnak a hmumi sifak vialte hna he an rak kir. Siangpahrang pa kha hi hna hi bupi tangka an si tiah a ti. Siangpahrang pa cu a thin a hung tuk i amah kha a fak bikmi hremnak in thah awkah bia a khiah. Lawrence kha a thilthuam phoih dih in a tangah a alh liomi meiṭil a ummi nga le saemnak thir linpi cungah chuan awkah nawl a pek hna. Saupi sifah a in hnuah Lawrence nih siangpahrang sinah a hoih i lunglawm tein a mirh i keimah ka pum kha ka lehpiak u, kapkhatlei cu a hmin cang tiah a ti. A thih hlanah Rom khua aa thlen khawhnak caah thla a camtak. Aa dawh ngaimi Basilica an timi biakinnpi pakhat kha a thlan kua cungah Emperor Constantine nih a sakpiak. Atu caan ahcun kut ka cawngtu pa fanu timi tuanbia kan rak ngainak caan a si lai. A hlan lioah siangpahrang pakhat a rak um i fapa pathum a ngeih hna. An pathum in an ṭhawng dih. Zoh an co dih lengah an fim dih. Siangpahrang pa nih cun ziaza a ṭhami le a fimmi le aa dawhmi siangpahrang fanu hna kha an ṭhit khawh cio te hna lai tiah ruahchannak a ngei. Siangpahrang innpi cu dum nganpi pakhat chungah a um. A dum velchum ah cun vampang sangpi in aa kulh dih. Hi vampang ah hin kutka pakhat a um. Hi kutka cu siangpahrang a luhchuah lai paoh ah hun a si. Mi pakhat, kutka a hung le a kharmi pa cu kutka cawngtu pa tiah auh a si. Cu kutka cawngtu pa cu kutka sir i inn hmete pakhat ah a um. Kutka cawngtu pa cu mirum a si lo. Siangpahrang nih tangka zong tampi a pe lo. Nungak tlangval hna siangpahrang inn i a kalmi kip zong nih hi kutka cawngtu pa cu a chawnh zong an chawn bal lo. Kutka cawngtu pa nih cun fanu te pakhat a ngeih. A min ah Ann a si. Ann cu mi zaangfah a thiam ngaingaimi a si. Vate hna hmanh khuasik caan horha cung i rawl an kawl i ei awk an i hmuh lo caan hmanh ah rawl a pek tawn hna. Amah cu misifak cung le mizaw hna sin ko ah hin zaangfah dawtnak a ngei khun. Sifak pakhat an inn i a rat ahcun amah ca hmanh i ei awk a um set lo zongah a ei hngami rawl hmanh kha a pek ṭheo. Mikip nih an dawt i an uar dih, zeicahtiah amah cu a ṭhat lengah mi zaangfah a thiam tuk. Nikhat ah a hniang bik a simi siangpahrang fapa nih rang aa cit i khualeng ah a chuak. Kutka cawngtu pa nih kutka a hun piak i siangpahrang fapate nih cun rang cit buin rianrang tein a chuak. Cu pa nih cun kutka cawngtu pa zong a si ah, a fanute zong a si ah a zoh in a zoh hna lo. A rang lawng a zoh caah ahohmanh a zoh kho hna lo. Mi hna nih a rang pawngah naih tuk i an um a si ahcun a rang nih a perh tawn hna. Caan tlawmpal hnuah inn ah ka lawi cang lai tiah a ruah. Asinain siangpahrang innpi a phak tikah siangpahrang inn pawngah cun a rang nih a ke aa khawng. Cu a si caah siangpahrang fapate nih cun rang cungin ṭum in ke in kal aa tim. Cu lioah kutka cawngtu pa inn pawngte ah mi hna nih an dir ko kha a hmuh hna. Misifak pa pakhat le nutung nu pakhat le a fate cuka ah cun an rak um. Zei bantuk mi dah an si tiah siangpahrang fapa nih bia a vun hal. Mah hna hi ka hawikom an si tiah kutka cawngtu pa fanute nih a vun leh. Cun siangpahrang fapate nih cun sifak nutung nu a ṭah lengmang lio kha a vun hmuh. Miṭha nutung nu, zeicah na ṭah tiah siangpahrang fapa nih cun bia a vun hal. Nutung nu nih cun chikkhat biachim kha a ngamh lo. Asinain kutka cawngtu pa fanu nih khan a ban in a vun hruai i siangpahrang fapa bia cu let tuah tiah a ti. Cu tikah minu nih cun hitin a ti, Maw siangpahrang fapa, ka fa kha a rak zaw i a thi dengmang. Asinain aan nih hin a damter. Amah hi cu a fim tuk eh tiah a vun ti. Cu bia ṭha na chimmi theih cu ka uar tuk tiah siangpahrang fapate nih cun a ti. Atu cu na fapate cu lawipi law ṭha tein vung zohkhenh tiah a ti. Cu a si caah misifak hna cu inn ah thanuam ngaiin an lawi. Cu tikah siangpahrang fapa nih aan sinah hitin a chim: Kan rang hi teh na damter ṭhan kho hnga maw? A ke ṭhalo tein aa khawng a ti. Kaa zuam lai, maw siangpahrang fapa, tiah a ti. I ralring, tiah a ti. Ka rang nih aan perh khawh men lai. A caancaan ahcun a hngalh bal lomi hna kha a perh tawn hna, a vun ti. A ka perh lai ti cu ka ruat lo, tiah Ann nih a chim. Rang sinah khan a vung kal i hitin a ti. Cun dai tein a kal i a zulh. Rang hma kha a ṭawl i sathau a thuh. Cun hitin a ti, Na rang cu nihnih chungah a dam ko lai, a ti. Cun siangpahrang fapa cu inn ah a lawi i kutka cawngtu pa fanu lawng kha a ruat ko cang. Cu hnuah cun kutka cawngtu pa fanu kha voi tampi a hmuh cang. Amah kong lawngte kha a ruat ko cang. Zeitluk mi zaangfah thiammi le miṭha dah a si. A fim zong a fim i a dawh zong aa dawh a ti lengmang. Caan saupi hnuah siangpahrang bawipa sinah a kal i hitin a ti, Ka pa, nupi ṭhit ka duh cang. A hmasa ahcun hi bia a theih tikah cun siangpahrang bawipa cu aa lawm, zeicahtiah a fapa nih siangpahrang fanu pakhat kha ṭhit a duh cang tiah a ruah. Cucaah hitin a ti, Ka fapa hung ka chimh, aho siangpahrang fanu dah ṭhit cu na duh? A pa sin zongah ca ka kuat lai cu, a ti. Asinain siangpahrang fapa nih hitin a ti, Kei cu siangpahrang fanu ṭhit ka duh lo, kut ka cawngtu pa fanu lawnglawng ṭhit ka duh, a vun ti. Atu hi bia kha siangpahrang nih a theih tikah a thin a hung tuk i hitin a ti, Naisai, naisai, ka fapale vialte nih siangpahrang fanu nan ṭhit dih lai. Zeitine, kut ka cawngtu pa fanu hna hei ṭhit cu a si in a si kho lo. Cun a fapa cu keimah nih nupi kaan kawlpiak lai tiah a ti. Siangpahrang fapa nih cun, Kei cu kut ka cawngtu pa fanu lawng ka ṭhit lai, midang ahohmanh ka ṭhi hna lai lo, tiah a ti. Siangpahrang bawipa cu a thin a hung tuk i a fapa cu siangpahrang innpi chungah a erh. Siangpahrang bawipa nih cu hnu ah cun a fapa upa bik pa kha a auh i hitin a ti, Ka fapa, vung kal law nupi vung kawl cang. A herhmi rang hna le tangka le sinum hna kha kaan pek lai. Khual vung tlawng law hi vawleicung i a fim bikmi le aa dawh bikmi siangpahrang fanu kha vung kawl law vung ṭhi. Cuticun ka thih hnuah siangpahrang na cang lai, tiah a ti. Cuti a si caah siangpahrang fapa cu caan saupi tiang khual a tlawng. Cu lioah cun khualtlawn hi a har tuk. Cu a si caah upa bik siangpahrang fapa nih kum hnih chung khual a tlawng. A theihnak ah India ram ah aa dawh ngaingaimi siangpahrang fanu a um ti a si. Mi hna nih hi siangpahrang fanu cu vawleicung ah aa dawh bik a si ko lai tiah an ti cio. Amah cu a fim lengah a ṭhat zong a ṭha. Amah cu siangpahrang Maharaja i fanu pakhat a si. Kum hnih hnuah India ram cu a phan i cun Maharaja siangpahrang pa inn kha a hung phan. Siangpahrang Maharaja cu mah siangpahrang fapa a hmuh tikah cun aa lawm tuk i rawl danghnak puai a tuahpiak. Nithum hnuah siangpahrang fapa nih Maharaja kha a fanu he um awkah a hal. Maharaja nih hitin a ti, Ka fanu he i um u law zeidah na tuah lai a ti. Siangpahrang fapa nih hitin a leh, Ka pa umnak ram ah ka kirpi ṭhan lai i siangpahrang ka si tikah amah cu siangpahrang nu a si lai tiah a ti. Maharaja nih hitin a ti ve, A si kho lai lo, ka fanu cu ka dawt tukmi a si, an zul kho lai lo tiah a ti. Na ṭhit ahcun hi ram ah hin na um lai a ti. Hi bia nih hin siangpahrang fapa cu a ngaih a chiatter ngaite. Cu a si caah Maharaja nih dum chungah vung kal law hi kong hi ṭha tein vung ruat tiah a ti. Atu tiang zongah siangpahrang fapa nih Maharaja fanu kha a hmu rih lo. Zeicahtiah siangpahrang innpi kapkhat nu pawl an umnak ah khan a um ve. Asinain siangpahrang fapa kong kha cu nu hna nih an rak chimh. Zoh nuam, mithlang ngaimi a si an rak ti. Hi ruangah siangpahrang fanu nih cun siangpahrang fapa ton kha a duh tuk. Amah cu dum chungah aa chok len ko an ti. Cucaah thlalang awng in a hei zoh. Luklak ah siangpahrang fapa nih a vun zoh ve. An i hmu veve cang i an i duh colh ko. Cun siangpahrang fapa nih khan India ram zongah ka um ve ko lai tiin khua a ruat. Cucaah Maharaja sinah khan a vung kal. Siangpahrang fanute kha ka hmuh cang ti ahcun a chim lo. Zeicahtiah a hmuhnak kong kha a chim ahcun hi kong ah Maharaja kha a thin a hung lai. India ram ah ka um ve ko lai. Zeicahtiah Maharaja fanu cu ka duh tuk, tiah a ti. Maharaja nih hi bia cu a theih tikah aa lawm tuk hringhran. Cu a si caah ni sarih le zan sarih bak puai nganpi a tuahpiak hna. Cuticun siangpahrang fapa le fanu cu an i um i mi vialte kha an i nuam dih. Ṭhitumnak an tuah hnuah siangpahrang fapa nih sinum pakhat kha a pa sinah a hei thlah. A pa cu a ngaih a chia ngaite. Ka fapa cu ka hmu bal ti lai lo, tiin a ruat. Cu a si caah a pahnihnak siangpahrang fapa kha hitin bia a cah ṭhan i a thlah hoi. Ka fapa, atu ah tangka le rang le sinum kan pek lai. Khual vung tlawng law vawleicung i a fim bikmi le aa dawh bikmi siangpahrang fanu kha vung kawl. Cun ṭhi colh. Cun ka thih hnuah nangmah kha siangpahrang ah na cang lai, tiah a ti. Cu a si caah pahnihnak siangpahrang pa zong khualtlawn ah a pok ve. Kum hnih hnuah India ram a phan i Maharaja zung ah khan a upa kha a vung leng. Cuka ah cun sau cu a um lo. Cun khualtlawn aa thawk ṭhan. Lampi ah khan mi hna nih Nichuahlei i a ummi a fim taktakmi le aa dawh taktakmi kong kha an chimh. An chimmi ahcun nungak nu cu Tuluk siangpahrang fanu a rak si. Emperor kan timi zong siangpahrang phun kha an si ve. Cu a si caah kum khat a hung dih i China ram ah khan a va phan ve i siangpahrang innpi ah khan a lut colh. Siangpahrang emperor pa cu aa lawm tuk i rawl danghnak puai nganpi a tuah. Nithum hnu ah siangpahrang fapa nih emperor siangpahrang pa i a fanu kha ṭhit awkah a hal. Emperor siangpahrang pa nih hitin a ti: I ṭhitum awkah ka fanu hi kan pek ahcun zeidah na tuah lai? Siangpahrang fapa nih hitin a leh: Ka pa umnak ram ah ka kalpi lai. Siangpahrang ka si tikah amah zong hi siangpahrang nu a si ve lai, tiah a ti. Siangpahrang pa nih hitin a ti ve: A si kho lai lo. Ka fanu cu ka dawt tukmi a si. Ramleng chuah ka sianh lo. Na ṭhit ahcun hi ram ah hin na um ve hrimhrim lai, a vun ti. Hi bia a theih tikah siangpahrang fapa cu a ngaih a chia ngaingai. Cu a si caah emperor siangpahrang pa nih vung kal law khua vung ruat ta tiah a ti. Atu tiang zongah siangpahrang fapa nih emperor pa fanu kha a hmu rih lo. Khua chungah lam a hei leng ta i a minu kong lawngte kha a ruat cang. Lam dawhdawh ah khan a vung kal i a kal pah ahcun emperor pa fanu kong lawngte an ceih kha a theih. An chim cemmi ahcun vawleicung i cauk vialte hna hi a rel thlu dih ti a si. Amah cu a fim tuk caah emperor hmanh nih a caancaan ahcun ruahnak a hal tawn an ti. Amah cu aa dawh tuk hringhran i thlapa le nika hna cu a miṭhi le a lalaang an si. Atu te ah khan siangpahrang pa fanu cu laang in an put. Amah zong nih cun nitlak lei in a rami siangpahrang fapa nih ṭhit a duh ti kha a theih cang. Cu a si caah leng ah a chuahnak cu a si. Mitṭhep ah siangpahrang fapa nih cun a vun hmuh ve. An i hmu veve i an i duh colh. Cun siangpahrang fapa nih hitin a ti: Siangpahrang fanu hi ka ṭhit lai i China ram ah hin ka um ve lai, a ti. Siangpahrang pa nih hi kong hi a theih tikah aa lawm tuk hringhran. Cu a si caah rawl danghnak puai kha ni 21 tiang a tuah i cun siangpahrang fapa le siangpahrang fanu cu an i um. Mi vialte cu an i nuam dih. An i ṭhitumh hnuah siangpahrang fapa nih a pa sinah a sinum pa kha a hei thlah. Cu tikah siangpahrang pa bawipa a pa cu a ngaih a chia tuk. Hitin a ti: Zeidah ka tuah lai? Cu a si caah a fahniang bik a erhnak khaan chungah khan a vung lut. Zeicahtiah kutka cawngtu pa fanu kha ṭhit a duh. Siangpahrang fapa sinah cun hitin a ti: Ka fapa, na u le pahnih hna cu lamhlatpi ah an kal i an um cang. Cu a si caah kutka cawngtu pa fanu cu philh diam cang law, siangpahrang fanu kha ṭhi ve ko, tiah a ti. A hniang bik siangpahrang pa nih cun hitin a ti ve: Kei cu siangpahrang fanu ṭhit ka duh lo, kutka cawngtu pa i fanu lawng ṭhit ka duh. Cu tikah siangpahrang bawipa cu a thin a hung tuk. Siangpahrang innpi ah khan a kal ṭhan i a mifim vialte kha a auh i a pumh hna. Hitin a ti hna: Zeidah ka tuah lai? Ka fapa le pahnih nih an ka kaltak cang. Cun atu tiang zongah ka fahniang pa nih kutka cawngtu pa fanu kha ṭhit a duh peng. Kan that hnga maw tiah a hal hna. Mifim mi hna nih hi kong hi an ruat i an tuak cikcek. Cun hitin an ti: A si kho lo maw siangpahrang? Kutka cawngtu pa fanu cu na that hrimhrim lai lo, zeicahtiah zeihmanh ṭhat lonak a tuahmi a um lo, an vun ti. Cun siangpahrang nih hitin a vun ti ve hna: Zeidah ka tuah kun lai? Mifim mi hna nih cun caan saupi khua an ruat. Cun kutka cawngtu pa fanu zoh ah an kal dih. Cu hnu mifim mi hna lak i upa cem pa, a fim zong a fim bikmi pa nih hitin a ti: Mah mifim pa cu kum 100 dengmang a si cangmi a si. Hung ka thlah u law nithum chungah hi kong a phi cu ka hmuh ko lai, a ti. Siangpahrang pa cu a hna a tla i mifim patar pa cu inn ah a tlung. Cauk hlun pipi kha a rel hna. Cun heh tiah khua a ruat. Nithum chung rawl ei lo le ti ding loin a um. Caan a hung phak tikah a sinum a miṭhi le a lalaang hna kha rawl le hnipuan hruk awk a ṭha bikmi kha vun pu u a ti hna. Rawl ei khawh ah hnipuan a ṭha bikmi kha aa hruk i siangpahrang bawipa ton awkah a kal. A phi ka hmuh diam cang tiah a ti. Cun siangpahrang bawipa nih a mifim dihlak kha a cah ṭhan hna. A fapa hniang zong kha bia a cah ve. Cun mifim bik pa bia ngaih awkah an hngak cio. Hitin a vun thawk: Maw siangpahrang pa, cauk hlun tampi ka rel. Cu tikah vawleicung i a sang bik le a ngan bikmi cu biatak le zaangfah thiamnak kha a si ko. Hi kut ka cawngtu pa fanu nih hin hi ram chung i mi vialte nakin hi thil hi a ngeih hna. Cu a si caah amah hi siangpahrang fanu nak zong in a sang deuh. Thil pakhat lawng a bau cang. Amah cu siangpahrang fanu ah ser awk a si ko cang. Cun siangpahrang pa zong nih ṭhi ve cang ko seh, tiah a ti. Mifim vialte nih khan hi bialehnak cu mifim bia taktak a si an ti cio. Siangpahrang fapa zong cu a tha a nuam tuk cang. Asinain siangpahrang pa cu aa nuam hrim lo. Asinain hi kong ah tampi bia a chim ti lo. Cun siangpahrang pa nih phung pakhat a vun chuah. Cu phung nih cun kutka cawngtu pa fanu cu siangpahrang fanu a si cang tiah a vun ti. Cu a si caah siangpahrang fanu aan nan ti cang lai ti a si. Cun siangpahrang bawipa nih thlakhat chung bak puai a tuahpiak hna i cun siangpahrang pa a hniang bik pa nih cun kutka cawngtu pa fanu kha a ṭhit. Zungzal nuam tein khua an sa. Atu kan theihmi tuanbia nih zeidah a kan chimh duh ti a si ahcun minung kan nunnak lamthluan ah kan pawngkam ah kan hmuhtonmi nunnak ngei saram si hna seh, kan pawngkam um kan innpa um minung si hna seh, kan hmuhtonmi le kan thil tuahmi kip ah zaangfahnak le zawnruahnak lungthin, lungthin ṭha kan ngeih hi a biapi tukmi a si. Cu lungthin ṭha kan ngeihmi le mi cungah zawnruahnak, zaangfahnak kan ngeihmi nih kan caah a letza in rian a ṭuan te lai timi kha a kan theihter. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.